Ja, filmen, han står nå her. Ja. Skal vi assistere han Mikal? Han kommer der borte i mørten da. Hva var manglet, sa du? Manglet et fettkjæft da. Han var fett på hylta. Han mangler fett. Jakte fett da. Vi skal da gi han ordentlig fett. Ja. Han får rikelig. Ja. Her kommer han i mørtene. Ja. Med strålekaster på. Det er som en politibåt. Felle politibil. Ja. Det er kystpatruljen. Hur kan vi bli upprörd för nu? Ja, Anna, har du sett den här fin för? Över tack. Det kunde vara det. Ja, bra. Bra, det är det.